Hake Bubagra tini bini Facebook kaisa post khalaikia amu belakino nangkungmani chini Tiprasa rungsrungnai rongni bagai. Amongka Northeast Hill University ni student rok Meghalaya hasteni Tiprasa student borok bai malai kha Bubagra tini the lunch khanyani bagai invite dikha. Tai borok sawo jesa jagao jesa panangi tongtung kok banglai tonglai thung borok ngakai thancha tongmani kokno sawo. Mane jesa panang nglai tonglai thung borok ngakai thancha tongu nei saw Bubagra. Hake lai thangjak borok rok je chaya samung khlai klengmani Tiprasa rongni bagai amo borok no slamnai borok no kaham khlainai hinai. Hake Bubagra tai Northeast Hill University campus o Tiprasa Food Festival ni tui bo chobanai hini saka jagao promote khlainai ni ta culture on tui kabangma food items rok hai irai rok khlai. That means bo Tiprasa rungsrungnai rokno te bo agogrit langnen nayo. Tamani bagai himale je dophawo rung tongo je dophawo rungni bisingti kusuk saka kasawo ar dopha bo kusuk saka jeska pano kasanai. Nung small hake chikon tete nung dopha panang tongdi nini dopha ni bisingo kabangma rungsrungjak kabangma educated borok tonghakai bo dopha chikon tete fanang tung bini mung kusuk saka kajak ngu. Hake amoni bagini Bubagra kabangma life phaima jagaro norok nungna je bo Tiprasa rokno business te agurani bo Tiprasa no kabangma UPSC exam rok bo rerani bagai bo Tiprasa rokni bagai Tripura o coaching tuwui bo odek sponsor khlai odek rangko mirnani fee amte hairo kok samani khana tai bo business no te bo agurnani Tiprasa no bahake o jagao 10-15 jon businessman kotor khe bo tiklai manai amte hairo bo sawo a je Tiprasa rono hamkrai tumnani simiya bo amo bo toniun tongo norok je angto bini je kok samani amo motena sawi tongo jagao tai kuno bairani je kok no dapoli saya jagao amoni bagini nungna Tiprasa be Tiprasa je jagao kok banglai tongphano a jagao bo thancha khlainani bagai chesta khlaio hake u sikango bu nukhuna je Tiprasa leader rok kisamisa kok banglai je news ni bisingtei social media ni bisingtei kok banglai tonglai mani kabangma meeting ni bisingtei hake amono bo Tiprasa rok amni kok bangai tongi chugya hake leader rok sani kok bangai tong je Tiprasa je tongko song tongnai rok je tolao Tiprasa kabangma geri rok tongnai rok borok bahike सबनो विशेष खाइने बाहेकै कुसुक साकाव तिसाइ मानाय बाहंगाबा पिरिङ परेसिङ तंसिने हिनै वान चुकुनो Tiprasa रंनो थान्चा खलाइने बागे लिडार रंनो थान्चा खलाइमेनि नुखना माने कक बांलाय तंलाइमेनि बनि कक जे बांग माने आमनो खिबिरoi थान्चा खलाइमेनि hage je Tiprasa ni bagai hamia Bangladeshi illegal immigrant kabangma habi tongmani Tiprasa ni bagai ama hamia hage amrong no bo support khlai tongo tomani bagai himale norong nungna je chini legislative member hage MLA Ramchandra ni Saronjit Chongro Bangladeshi illegal immigrant no tui kabangma choba khlaile tonglaimani a jaga bo Saronjit chawi tongo bo sakbai thangno Bubagra ni tui dul mungbai hinai hage baksa bukchu je sanai Bubagra o Bangladeshi illegal immigrant ni tui kok saya ni sanai Saronjit bo khut sawi tongo Bubagra bo o jaga bo sawi tongo je Bubagra ni je dagi mungbai no ang samung khlai tongo huni bo sawi tongo hake je hapang rok samung khlayang tongmani sakthari samung khlayang tongmani Bangladeshi illegal immigrant no hoyang tongmani amosi imported o jaga kok sanane thangake baksa buksu wanji bo songrok hamia sai tongmani je baksa buksu Amra bangali ni hnai rok je Bubagra songrong no Tiprasa leader rong no je Saronjit chong sawi tongmani kok khlai tongmani je ayang central chi dagi wo je samani detention camp slamnani Bangladeshi illegal immigrant no horna ni hnai hake amono borok Tiprasa leader rong se ultaya borok kok sawi borok samti khanya hai re borok se man hanga ka jaga wo illegal immigrant hanga ka borok amtin chachine ble hake amti ke direct kha ekjo joli haje amrong no Amra bangli da tamje narong no hake borong no hona nango haje suganga kai je Bubagra songrok Saronjit chonok samung khlai tongmani puila borno so hona nango tamani bage bor kebengi tong huno haje jara subisingo moja kisik bono saimano bini moja kisik da kisikya hake buskang to sukajak bagi saimana bisingo moja kisik da kisikya hake bono lasijake hai kok jatra potre ngi tongnai ambo semno saimano borok illegal immigrant amoni bagin borok no to saibele direct nor amti illegal immigrant nei hake borok tamani bage amti ke bukha jala nangchake amti hake sajage angi amti ke saitong Bangladesh illegal immigrant ong nitui amto Tiprasa motha saya Tiprasa rok saya central government ni bisingte hake Ministry of Home Affairs ni bisingte jeda gi mungrujago o jaga detention camp slamna nangnai district wise o Bangladesh illegal immigrant ong ni je document ong no rutungna nangnai nei hake borok tamani bage o jaga amti ke
hamya sirti khain nai tongba te bubagra no nor comment ko thangin nai di wanjai bosong khorcha khorone ang to no saya communal hani no age je dofani kok sane nga bon communal ang thaga haje hage a baksa buksu tiprasa ro bo bujina sia a wanjai bosong ro baksa no borok so ulta ya kuli tong nai haji age amo joto wanjai rong to saya baksa buksu to kaham tongo age baksa buksu amte kabangman hamya nugjak phiru bisirbak age amte hamya rong borok sak je gosi tong amo o Tripura hani ya borok illegal babe hayo nei age amti rong no honani bagino jasa kapan hona nang haje kubuni hasteo sa khlaiman ng chin hasteo ka tam khaimia Tiprasa rok joto thanja krein bagse amo khlaimia ang tong haje joton thanja tong na nang hayanga ke a Tiprasa rok kuli tong ga baike thanjang na ba hake anikin chekjang nai hage amse kok sawi nyo jagao muthagri sinao video no hage norok bahima tongo je baksa buksu Tiprasa no kuli tong nai Tiprasa leader no kuli tong nai awan jero we baksa amtrong no norok tom sanamo chung komeni bising tiki sahori tomani bagi male norok nuk na baksa buksu Amra ka Bangali de na Amra songri da Amra jongoli da amrok ekdom Tiprasa no ekdom jaiche ka sai tong borok tip wan sa tha sanas musung haje ekdom joliu amrong no beti kha amrong no tesi phiro horman amasi muchungi tong jo haje ang norok bahima tong comment bising tiki sahori o video no sajak like ready the channel subscribe kadi bell icon click kadi o video no share khladi joto ni thani na Tiprasa ni thani joto no o Kokborok sawi bukhawa je o baksa buksu chaya sawi tong nai rok bong bukhawa khep sangi to haji hagi tini bramsung nor joto khulmai ka kaham tong badi ham